Bismillahi Rahmani Rahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatin wa salamin ala al-mab'uthin rahmetin lil alamin. Čačutni slučka desingövela kimeka. Поточно desingövela kea slučka kotan el multezem. Ako el multezem italo jektan pomegio kalo bare mudare kea bakro kote alo ko hadithi i do ovaja, posebno koja dva ta novela Kabul. Ама нуве која дава тан тергјола е полицајсо коте водинела редо е хаджи до ненге емреджиенге со целмате за гушинемпе или не са ексидентите десиѓове. Меѓусаа дава и ектаро дивеса, аква полицајсо која со пренесена каја чачутни случка, пренесинела алојек мануш баш ко кало бар, емка керел дово, еј албо. Sarınenge dengen çave, mangi na dengen. Melum ko akava tan ko so akirgani dova itali kabuli. Meri dova italo o Allah te deman maksimi manda meda teratuina. Им завърши салватали. Пало дешов то бешо иста два мануш со сине ко хаджи, со родинга о Allah деман чаво, Avela cu isto tanko kalo barem kerela kana dova. O Allah, adale maksime so dingyan leman Bangladesh ofto besh kerava tu ke dova lelemantar. Cidelemantar. O policajco primetinja penjargale de kakela pelafi o manushko aso Bangladesh ofto besh cu isto tandiklal. Тогаш о полицајсо, кад си деле кирик, кавакерелес ке те пучавтут, дали си антуо иста два мануш кова со Бангладешов то беш кергјан дова, о Алла се каске дингјан чаве манна дингјан, ке рава ту ке дова деман чаве. А комшка калва месимата. Епа вакерла шум. Мешун јум ти дова тогаш макана, мангавата крафту ке дека дуј пути ту грешингјан. Сјан грешно ко Аллах ја завоđe. O prvo drom grešingjan tu rodingjan taro Allahi o Allah deman čavo. Ama na dodadingjan Allahi o Allah deman hajrimo čavo. Ako je tali prvo buti, mi duito buti tu kerjan dova dengjan bedova armanja tere maksam. Među dva šajsnete vakerem te kere dova o Allah uputin mere maksam. И место те де армања те речаве. Место те кере дова против торо чаво, ајде кер дова, о Алај ту путинал тере максам. Шунгео насихати таро полицајсем чачипаски керела дија дова. Не се у исто полицајсо, пало јек бежди кела кале пуре пере чавен заедно ко тавафи. Каква чудинела пе емпалем цилале ки ксоде се салилу. Оква беш кергјан дова против торо Максимек нади касен заедно. Тогаш шо Максим и кавакрел валлај сар осетингјум мисна која два до моменти кога моро дат кергја манге дова, валлај правгја моро калби и ме пошмингјум текол динама не алеска за оџел намаз. Ема гјарда муглјум са мере била че бугја. Со халю ваја катар. Ки глобална постојнела била чо Максим. Женено пример е Максим ескори тало сар јек састер, додека и тато састер са вина формалистар какер. Ама те дозволингјано састер те шудрол. Онда на неле вредност. Онда два састер овела те завршигевел ѓубраки. А карига мен сијамен одредиме условија со требелате за пазина, довеламе хајрлиме Максим. Која со најчесто ај две бут родителија жалена Петаро Максим. Прво шартите овелту хајрлимо Максими и тало пазни кој ковел дај адале Максимески. И дајта ли прво школа, и дајта ли прво медреса,
и дајтали адва со воспитинеле максиме, ако е тало бројек. Дуито, запазин, тере максиме сока сикаве. Никако мате ви страдло лафја пекамберес карснам, пазинен ко максиме помеѓу ефтаем деш беш, силаја теринле ко намаз. Маму кти ситуација о максиме бизо кураните бајрол. Мувек размислим, дали кергјан туке генерацијата и сакоа камере, те авел некој ко гробот керел туке дова которо кабар. Ако улјанта радлама нуша, со намислингјан туке палторо мери бе кој какелту зјарети ко кабари, те керел тука и егдова, или торо танте подполненеле ки џамија додека сјан ту дживдо, на сјано стошно дат. Проблеми тало тој. Удолеске права муслиман, место те вакеро билачипе, вакеро шукаре. Се мабистер, се те дењан бедовате чаве, те керјана дијадова ковакти кого вела кабули, ко крај кадукал корпоритут. Удолеске мабистерен, о максимија итале, или тома роđeneti, ili toma rođehnemi. Olajte rakiltu menem tomare familja. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.